Taavi, tere poissurikud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tere! Ja te vaatate, kuulate saadet numbriga 367, see on meie ebamäärane ajastu, kus me salvestame igal nädalal iga erinevas kohas. Sa minu mõelest eelmine podcastist ütlesid ka, et nüüd meil tulevad mõnda aega veebivahendusel salvestused ja valetasin, nüüd me oleme siin. Sest ma ei osanud ette näha seda asjade kulgu. Ja. Aga see, seda on mõjutatud ka muidugi selle pealast, et me oleme kahekesi. Ma ohtusime see laua taha kenest ära. Ja. Ei pidanud kellegi järgi ootama ka, mul oli ainult kaks korrust vaja üles poole tulla ja juba oli olemas. Juba olid siin laua taga. Mm-hmm. Näeme, oleme isegi see laudlinna omale saanud. Kes siis ei tea, siis me täna salvestame e-sport meediagrupi stuudios, kus mul selja tagant varastati greenscreenid ära täna selle jaoks, et korrus allpool toimub ralliraadio live kohe varsti ja siis need võeti sinna. Eks siis ma loodan, et sa kasutad seda tühja seina siin. Mida sa teed raadios greenscreeniga? Nad teevad ralliraadiot ka Twitchi. Näevad. Või siis see oli see, et see on uuenduslik. Sa teed seda green screen kuulde mängu, et kas sa tunned... Ei, neil oli vaja lihtsalt panna need taustale, et heli ei leviks nii. Jah, eraldada ära, kuna kommentaatid on tülis oma vahel, nad ei taha näha üks teist. Kõige lihtsam istumad roll-upi vahele. Noh, võimalik. Oi, blin. Ka mina olen töötanud postimehes. Tere tulemast mulle. Tere tulemast, Sten. Aga, mis siin muud, liigume kiirelt edasi, võtame mõned kommentaarid, et leidsin Discordist näiteks XD idee. Saatest 365 inspireeritult võiksitegi teha saateid, kus oleks külas inimesed, kes pidanud hakkama saama arvutite ja mängudega enne interneti ja kasutajasõbralikku kasutajaliidest. Põnev kuulata, kuidas Tossi ja muud sellist tossi ja muud sellist elatrinku mände cheat'e vihikusse kirjutati. Ok. Ma arvan, et vanade peeru täietamist on nagu olnud nii palju juba, et räägiks sellest, mis on oluline. Ma ei taha kuri olla, ärge saage mu peale pahaseks, aga selles mõttes, et võib ma kunagi mõelda selle peale, et teha mingit süksed asja kunagi, aga ma ei tea, mõju on küll sest vanade peeru täietamised. Aad, siis oli ka elu nii raske, aga mu oli mu roheline ja see ikka nagu... Ma ei tea, ma ei viitsi. Videomängud olid keerulised, sa said kohe surma, kui pihta läksid kellelegi ja nii oligi. Jah. Mm-hmm. Et ikka need kaasaegsed mängurid on nii ära rikutud kõige poolt. Ma arvan, et lõppkokkuvõttes selle teemaga on see probleem, et need lood hakkavad suht kiirelt korduma. Sellepärast, et võimalused olid ju kõige jaoks piiratud ja need viisid, mil natukenegi neid võimalused laiendud, olid suhteliselt samad kõige jaoks. Ja tea, mis veel olulisem? Mängili vähem. Sellest rääkides ei tule sul uut infot peale enam, mm-hmm. sest see kõik on juba olnud. Mhm. Rääkides vanade peerude heietustest, Tarmo ja Jan. Tervitaks siin kohal vanu peere, Tarmo see ja Jan. See oli ainult heaga öeldud. Tarmo meenutas, et praegune põlgkond vist ei mäletagi enam aega, kus sa koolis teiselt küsisid, et kas sa Mortal Kombatis mõne uue fatality ole tavastanud. Või et mängus saab DLC ostmise asemel midagi lahti lukustada. Ja siis Jan vastas sellele, et DLC ostsid ka karbikujul poest. Mäletan, kui käisin Rakveres eraldi ostmas Baldur's Gate Tales from the Sword Coast lisapakki. Suur karp sees oli kaart ja plaat DLC-ga. Maksis 500 eeku kurat. Kas minu mõelest Jan ju, kui ta meil podcastis külas käis, siis tema ju hakkas ju heietama selles, kuidas ta neid mänguajakirju ümber kirjutas omale mingit sõkest teemat. Sealt see XD mõte tuli. Okei. Mm-hmm. Jan on kõige kurja juurve sõnaga. Ta on vist kõige vanem peer ka. Täitsa võimalik. Ja Rainer muidugi lisas, et vanade peerude podcast on olemas juba. Kus juures ma vist sain aru sellest näljast. Et räägivad iga nädalaselt. Ja YouTube'is Halkooniks kirjutas kift tagatausti ja hea idee, et kõigi lühine. Täna on ka ühine tagatausti. Täna on meil ühine valge. Ja. Nii. Need olid kommentaarid, jätke neid igale poole, podcast.level1.ee, Facebook, YouTube, Discord ja kuhu iganes veel soovite. Tatoveerige oma talla alla kommentaar. Ma ei tea, kuidas seda näidata. Tule tannalt Bildina. Jalaga näkku. Mees ei tea, kui kiiresti mu talla alune tatoveering su silmete manab. Mm-hmm, mm-hmm.
Igates need olid kommentaarid, on aeg liikuda mängude juurde. Mängude juures on väga oluline uudis minul. Läks nii, nagu ma ennustasin eelmisel korral, ma tegin Elden Ringi läbi, mis ühes ühtlasiga tähistab esimest Soulsborne'i mängu, mille ma olen otsast lõpuni läbi teinud. Palju õnne! Jee! Yeah, hurraa! Go me! Mul on sulle hea meel, sest et see hetk tõesti mul on meeles, kui te rääkiste kõigis sellest, et jääd suure tõenäosusega, et tore mäng, aga. Mm-hmm. Ja nüüd on tore mäng, aga ma tegin läbi selle. Ja oli tõesti tore mäng. Jah, sellel ei vaidle vastu. Lõpp oli siuke suhteliselt boss rush. Ma osad asjad jätsin tegemata. Me lõpusena me ei viitsinud, tekkis selline klassikaline avatud maailma üleküllastus, et alguses hakkad kohe suure innuga absoluutselt kõike tegema ja siis lõpus mõtled, aga voogen. Mäletan mingi Diablo 3 esimesi läbiranne, kus oli ka see, et umbes, et nagu, meil on see koht veel käimata, meil on veel see koht käimata ja siis lõpuks lihtsalt sa paned omal selle barbaariani, selle Willwind ja asja peale ja siis parema klikiga nagu scrollid otse läbi igalt poolt, nagu mingi fuck off everything. Nagu. Ei jaks enam. Ja seal lõpus oli hea, võtad need viimased suuremad bossid järjest ette ja siis on nagu tehtud sain lõppu näha ja ülehend lõppusid vaatsin YouTubeist üks suur oluline boss jäi tegemata sellepärast, et minu jõud temast see hetkel üle ei käinud ja ma ei viitsinud hakata ennast ka nagu nimelda tundide viisi vastu teda viskama lootuse, et ta lõpuks ära väsib. Aga, kõlab nagu Vene sõjavägi. Ja, aga selleks oli Malenia, keda peetakse siis praegu üheks kõige raskemaks. Kui mitte kõige raskemaks Soulsborne'i bossiks üldse. Sest ta on suhteliselt tüütu. Ma tõen, et mille järgi sa nagu mõõdad või kas palju Elden Ring nagu muudab neid bosse uuendustega? Nagu, mis mõttes uuendusega? No see, et ta oled nüüd, no, et sa ütlesid hetkel peetaks üheks kõige raskemaks. No selles mõttes, et kuni üks järgmise Soulsborne okay. mänguni. Just nagu mõtlesin seda, et Elden Ring oma igasugust uuendustega nagu optimiseerib kõik. Kas siis on nagu võimalus, et sul ala 98% mängijatest ütleb, et kuulge minge mujale, ma nagu ei viitsi enam. Ja siis nagu, et no okei, okay, me siis teeme ta natuke lihtsamaks. See on võimalik ka, sellepärast, et siin me oleme rääkinud ka sellest, kuidas üks teine tüüt ja tülikas boss Radaan on paari patchi jooksul natukene kergemaks muutunud ja siis natukene raskemaks tagasi, aga vist päris mitte nii raskeks, kui ta kõige esimesena oli, nii et seal natukene mingit tasakaalu harjutusi tehakse, aga Malenia puhul ei ole veel keegi kätt külge pannud seni ja, okay. ja siis ta ongi selline hästi kiire ja nõtke ja iga tema löök mis sulle pihta läheb põhimõtteliselt toob talle natuke elusid tagasi ja siis ta tekitab sulle veel mingite rünnakutega ekstra tämmi saad mingi staatuse peale mis tõmbab see eluriba nii või naa natukene kogu aeg automaatselt tühjemaks ja. Kõlab täpselt sellisena, et mul on siieni hea mehel, et me ei ole seda mängu omal hankinud Aga samas nagu teised bossid olid suhteliselt lihtsalt, seda lõppu ma tegin natukene rohkem kui tavaliselt mõnda, aga see ei olnud ka nagu mingi suuke ületamatu raskus ilmselgelt, sest ma ületasin selle. Sest sa oled siin täna. ma olen siin, jah. Kas sa oleksid julgenud see podcasti tulla, kui sa ei oleks teinud Elden Ringi läbi? Ikka, jah. Okei. Okay. Miks ma ei peaks? Ma ei tea, häbened. Ma arvan, et siin on hullemaidki asja tunnistatud. Okei. Okay. Teeme nii. Ja teine asi, mida ma mängisin, on selline indikas, ma eeldan, nagu Vampire Survivors. Vaatsin, et see ei olegi tänavuse aasta mäng, oppis eelmise aasta lõpus ilmunud PC teos. Näeb esialgu välja selline, nagu keegi oleks võtnud mingid ühes teises podcastis kirjeldati väga hästi, et keegi on võtnud kuskilt vanad Castlevania assetid ja need lihtsalt mingis suvaliselt kokku pannud sellepärast, kui sa vaatad neid Steamis neid preview pilte, siis see näeb suhteliselt nilbe välja, lihtsalt mingi piksli tüüp on keset ekraani ja taust on ühtlaselt roheline ja siis mingid pikselvaenlased on ümber ringi ja ekraan on mingit rämpsu täis,
aga nad reklaamivad ennast kui selline tagurpidine bullet hell, ehk siis sa oled üks tegelane, su ümber on jõhkralt palju vaenlaseid ja siis sa pead neid hävitama, sul on mingi neli erinevat tegelast, kes alustavad erinevate relvedega, esialgu on sul nagu mingi piits, mis iga natuke saja tagant teeb nagu väikse sükse löögi ette ja siis kogud vastaseid alistades, kogud mingid ressurssi siis kui see nii-öelda riba täis läheb, siis saad valida mingi uuendus endale, et kas teine relv, kolmas relv mingi spell ja mingid värgid asjad tugevamaks muuta ennast mingid armorid peale ja siis kordad seda kuni 30 minutit täis saab. Ja mis siis juhtub? Siis on nagu nii-öelda good job, võit. Okei. Okay, ja siis okay. Saad järgmisele kaartile, ei kes. Okei. Okay. Kas on midagi siis nagu Enter the Gungeon, Gungeon taolist? Enter the Gungeon on ikka sul Gungeon, korralik selline selline, mis ta on siis koopakorilus mäng, nagu me ristisime selle Dungeon Crawleri, aga see on ta on suhteliselt selline pinnapealne, ma julguks öelda, sest sinu input on ainult see, et sa vastiga liigud ringi, üritad vaenlastest ära põigelda ja siis valid vahepeal neid uuendusi. Okay. Et ta nagu enam jaalt nagu poolenisti mängib ennast ise. Ja siis ta meenutab selles suhtes nagu Loop Hero, Loop Hero oli see, kus su tüüp käis mööda seda rada ringi on ja siis sa said sinna kõrvale mingid asju panna. Okay. See nagu täiendasid tema seda teekonda niimoodi. Okei. Okay. Ja tõssid relvastust ja tugevust ja kõik whatnot on ju. Eks siit on nagu sõike anti Vampire Survivors. Tagurpidine selles suhtes. Okei. Okay. Aga nagu see esmane nii-öelda oi kui inetu mäng, see on sokk läheb kiirelt üle, sest see mängitus on nii lihtne ja siis haarab koheselt endaga ka, siis ma olen nagu sinna mitu tundi pannud, et pole ammu arvutega midagi mänginud, aga see mäng Vampire Survivors pani mind seda tegema. Kus juures kehvema graafikaga mängude puhul on minu mõelest tavaliselt selline olukord, kus kehv graafika ununeb päris kiiresti tahaplaanil ära, et sa nagu ei pööra tähelepanu enam sinna. Kus seal ongi, noh, minu mõelest nagu piksa graafika võlu seisnebki selles, et sunustad ära lõpuks, et see piksa graafikas on. Ja seoses graafikaga ma teen nüüd siit ülemineku. Mina mängisin mängutöö raames God of War'i. Mängisin God of War'i PC peal ja siis kõik asjad maxed out, kõik mingid shaderid peale, kõik asjad ja ultra wide'i peal, kui sul on graafikakaardis 3080 Ti, siis mine mujale, kui ilus see mäng välja näeb. Väga, väga ilus. Siis, see Discordis oli küsimus, et kuidas see saab üldse veel parem välja näha, mis ta? Ja, aga lihtsalt, et sa saad vaata nupus sisse välja ürita seda. Ja see on nagu, et noh, kui sa ei teaks, siis sa võibolla ei otsikski seda võimalust üldse, aga minu mõelest juba sellele mängul ultrawide annab niivõrd palju juurt, aga ma saan aru, et selle mängu puhul oligi teda ultrawide peale tegemine üks suurimaid või keerulisemaid ülesanded selles kontekstis, et on öelda nagu one shot film, ei näe. Ja lihtsalt, et kuidas sa teed nii-öelda seda ultrawide peale, kui sa kõik kompositsioonid on loodud 16:9 suhte peale. See nagu, et juurde mõtlema sinna midagi, et see ikkagi nagu ilus välja näeks ja oleks kütkestav ja haare või kõik sellised asjad. Ma võin lihtsalt tõmbad laiali. Jah, ma arvan, et sellepärast sa ei teegi videomänge. Kui sina kui videomängu projektijuht oleks, siis nagu, kui me läheb 2 aastat selleks aega, mis mõtled, tõmmak lihtsalt laiali. Jah, venita nagu, mis siin rasket on, Jeesus Kristus. Jah, et tegelesime mängutöö jaoks arvutite ettevalmistamisega, kus siis pakume kõikidele mängutöö külastajatele mõtle, mis see õige sõnastus võiks olla. Visuaalorgasmi, jah. Sest 3080 Ti, ma ei tea, mina ei suuda praegu ostama sellises graafikaarti, ma ei tea, kes ostab omale neid asju. 3090. Õnneks need on natuke odavamad, aga ikkagi 2000 euro graafikakaardi peale panna, ma ei tea. Keegi peab seda tegema. Kindlasti, siis kellegi jaoks ju tehakse neid asju. Põhimõtteliselt need olid mängud sel nädalal. Polegi vist ammu nii lühidalt asju kokku võtnud.
enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTube'is on meil selline kena tore nupuke nagu Join, sellel vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele, peaks selle üles mõnema, väga hea meelde tuletus, iga nädal on meelde tuletus ise endale. Sellele nupule on vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki, jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Tonisium, Juss ja Rallih 007. Aitäh teile ja aitäh Henri, kes meile YouTube'i sisukordi loob. Ja kõik, kes vajutavad join nupule 2 eurot. Kaks eurot kuus ja saate YouTube'is livestreamidel chatti emojisid spämmida meie nägudega. Ma peale mängutööd teen jälle livestreami. Mm-hmm. Praegu ei jõua. Rääkides meie YouTube'i kanalist, kus livestream ei tehta, siis mängutöö promoklippi saate näha seal. Kuidas sulle see meeldis? Väga kena oli. Ma olen... mitmes kohast häid sõnu selle kohta kuulnud ja siis mul on nagu muidu nagu, ütleme niimoodi, et harva juhtub, kui sa saad millegi eest kiita, aga veel harvem juhtub see, kui sa saad nagu mitmes kohast ja mitmet erinevat inimeste pool kiita, et nagu ma ei tea, kas ma seekord tegin midagi teistmoodi, sest et mul on tunne, et varasemata mingi, no võtamegi kas see nagu mängutöö reklaamklippid osas, et mul on nagu kas või nagu ajaliselt rohkem sinna sisse pannud, aga võibolla asja on nagu sest tervikus, sest et teie lugu on seal väga hea, mm-hmm. see mängutöö ise oli väga lahe, operaator, kes kõik need kaadrid filmis oli väga hea ja siis nagu ma nagu olin siis liimi pulgaga mingi paneme lihtsalt paneme kokku ja, siin ei olegi midagi vaja teha rohkem, siin on kõik juba töötab jah, täpselt youtube.com/level1e minge vaadake ja kiitke Andrit kommentaarides level1.ee sealt võite leida lõpuks ometi selle paar nädalat tagasi välja kuulutud artikli kõikidest nendest 23 first person mängust, mis enne tulevast aastat ei jõua PC peale, Leho pani kõik nüüd kirja, minge vaadake, mida tasub oodata, mida mitte. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad The Serpent Rogue, PC, PlayStation 5, Xbox Series, XX ja Switch, Dune, Spice Wars, Early Access PC peal, King Arthur, King's Tale, Official Launch PC peal ja Zombie Army 4 Dead War Switchi peal. Kõik need mängud jõuavad teeni 26. aprillil. Päris palju mänge. 27. aprillil saate hakata mängima Holomento Early Access PC peal või siis Unsoldi PC, Xbox One ja Switchi peal. Ning 28. aprillil on võimalik proovida sellist asja nagu Capital Sparks of Revolution PC peal. See ei ole Capital C, aga see on Capital K. Trigon Space Story PC peal ja Rogue Legacy 2 PC, Xbox One, Xbox Series XS. Need on need mängud. Hu boy! Aga uudised. Oleme pikalt oodanud sellist asja nagu The Witcher 3. Täpsemalt oleme oodanud siis selle Next Gen versiooni. Ja nüüd, kui see vahepeal pidi tulema selle aasta teises pooles. Niimoodi nad ütlesid. Jah, siis praegu lükati see taaskord edasi. Sel korral on siis põhjuseks see, et selle portimisega tegeles üks teine stuudio. Ja kuna see teine stuudio baseerub Venemaal, siis poolakad CD Projekt Redist leidsid, et see võib olla väga ei lenda praegusel momentil. Mõistlik, ma ütlen selle peale, kui te ootate Witcher 3 Next Gen, siis mängige teda PC peale, pange moodid peale. Väga ilus näeb välja. Mm-hmm. Vot. Praegu nagu väga palju selle kohta midagi ei olegi öeldud. Siin vahepeal oli küsimus, et äkki see on lihtsalt nagu selline arenduspõrgus kinni, aga arendajad väidavad, noh, et CD Projekt Red väidab, et ei ole, et see töö, mis sinna alles jäi selle portimise juurde, et on nagu võrdlemisi pisike ja siis, et küll see ikka valmis saab. Ma mõtlen, et nagu portimise osas arvestades nagu CD Projekt Redi kogemusega mänguettevõtted, et nagu, ma ei tea, ta ei ole ju nagu vana mäng,
ja ta ju PlayStation 4 ja Xbox One'i peal ju töötas väga hästi mänguna. Et selles mõttes ja kuna see uute konsoolide arhitektuur on väga sarnane neile, siis kuidagi ta ei tundugi olevat üldse keeruline ülesanne, et kuidas sa saad nagu nii suure olulise mängu portimisega nagu midagi metsa keerata. Et miks ta peaks nagu arenduspõrgus olema? Alati on võimalik. No jah, selles mõttes, et Cyberpunki puhul arvasime ka igasugused asju, aga saime midagi muud. Jah, igates praegu töötavad selle portimisega poolakad ise, seda varasemalt tegi Saber Interactive. Saber Interactive portis selle The Witcher 3 siis enne Switchi peale. Okei, okay. Kuidas see Switchi port oli, oled proovinud? Hästi põguselt alla mängis seda, kunagi sellest peaks olema ka meie saates juttu mingil aja momentil, aga nii palju kui ma natuke seda proovisin, siis ta on nagu selline, no, selline arvestatav okay. Võrreldes selle peale, sellega, et on Switchi peal, kuigi noh, on kõvasti paremaid portida. Aga äkki probleem seisneski selles, et nad on enne teinud Switchi portid. Ja nad ei oska portida mänge PlayStation 5 ja Xbox Series X peale. Nad võtsid Switchi porti, võtis algmaterjaliks lihtsalt, neil ei olnud muud. Ja siis hakkasid sellega tegema tööd ja siis poist on oot, kulge. Meil on ju tegelikult nagu paremad asjad olemas, on ja. See Saber Interactive, ma vaatsin, et me päris täpselt ei tea, kuidas see nii-öelda see vihmavari töötab, mis mille all on, aga üks nii-öelda Eesti stuudio peaks see ka olema nendele. Nendele kuuluv. Kas mõtled, see on see, seda... see mingi siuke hiljutisem acquisition. Jaa, ma võiks ju seda nime teada. Eks ole? Oota, ma otsin ühes, ma nägin seda kuskil võrdlemisi heas kohas, aga see on igava. Mõtled GameTV Eesti gruppi, siis ma arvan, et sealt sa leiad kohe üle, sest et nemad hakkasid ju ka Eestis viima läbi Blenderi workshoppe. Nii, nüüd me koos otsime seda. Kes jõub enne? Fractured Byte. Jah. 2021. aasta augustis toimus siis tehing. Saber Interactive ise muidugi on Ameerika videomängu kompani, aga siis selle portimisega tegeles nende vene haru. See on siis selle Eesti ettevõttega, nendega on nagu, nad on majanduslikult väga edukad olnud. Neil on päris palju töötajaid, aga millegi pärast nendest ei ole väga kuulda olnud see nii, et nad ongi nagu mingisugust tegelenud ala Metro seerias olid nad ja mingisugust asjad ongi nagu põhimõtteliselt all töövõtuga, ta on 3D mudeleid ja mingit tekstuuri ja mingit siuksid asju nagu arendanud. Et selles mõttes väga, väga lahe, et Eestis ka siukest asjadega tegeletakse. See on tore. Jah, ainult hea Cool. Mis kõik Saber Interactive alla kuuluvad? World War C, NBA Playgrounds, SnowRunner, Chrysler Remastered ja siis WWE 2K Battlegrounds oli ka põhimõtteliselt. Aha. Sealt. Tore. Väidetavalt. Viki kohaselt. Ma ei tea, kas ja kui tore on see, et reklaamid teevad nii-öelda comebacki videomängudes võib-olla. Kuuldavasti siis Xbox või Microsoft töötab reklaamitehnoloogia agentuuridega selle kallal, et koostada programm valitud brändide ja selliste asjade jaoks, et tuua reklaamid Xboxil olevatesse tasuta mängudesse. Kas nad on That's seal a mouthful. Nagu, kas nad on ka nagu ühelnud välja konkreetselt, et millised need tasuta mängud on, mis Xboxis? Ei, see on suht selline üleüldine mull praegu, mida okay. Mina olen märganud. Sest et nagu minul isiklikult mängudes olevate reklaamide vastu ei ole midagi. Ja see natuke tekitabki sellise naljaku olukorra, et kus sul on nagu mingisugused vanad reklaamid ja sa mängid seda mängu mingisugune 10 aastat hiljem, see on mingi Et see on nagu mingisugune nostalgia faktor ja see nagu näitab selle videomängu tööstuse eripära, aga kui sul ongi mängud kui teenus sanrisse kuuluvate mängude puhul, kus siis tegelikuses enda mänguarendajate või antud olukorras siis reklaamiagentuurid ülesanne peaks olema need reklaamise kogu aeg vahetada, et see sisus on nagu muutuks. Et see on nagu, see on huvitava tegelikult, see on, ma arvan, paratamatu, et me ükskord sellesse punkti jõuame. Tegelikult see ei ole nagu esmakordne juhus ka, sest
Aastaid tagasi, mis meil siin, see number oli 2008 äkki või? Mm-hmm. On see nagu nii-öelda see prominentne näide, mille ma leidsin, kuidas Barack Obama presidendi kampaania valgus ka videomängudesse. Esimese raundi ajal 2008 ajal osa 18 erinevasse mängu, seal olid Need for Speed Carbon, Burnout Paradise, seal olid Maddenid ja värgid ja Guitar Hero 3 ja mingi sellised asjad ja siis nagu, see oli ka nagu läbi Xbox Live'i saigi nagu noh, uuendada mingid teat reklaamtahvlid, mis seal neil mm-hmm. mängudes olid või kus iganes nad panid nad vaatasin ka mingit sellised Need for Speedis, keegi oli parkinud enda auto mingi reklaamtahvli ette ja siis seal oli Barack Obama nägu ja Vote for Change ja mis iganes seal veel olid. See on põhimõtteliselt siis sarnane asi lihtsalt nagu mingi, sul on nagu mõeldud välja kindel tekstuur, mida sa siis saad asendada põhimõtteliselt nagu mingisuguse teise tekstuuri vastu. Mm-hmm. Umbes sama teema nagu meie teeme siin e-spordi osakonnas CSGO ülekannetega, kus megi näiteks võtame mängu sees on mingi teleka ekraani tekstuur on kindlas kohas, me võtame selle põhimõtteliselt JPG faili või PNG faili või vahet ei ole, mis see faili on ja põhimõtteliselt paneme selle oma tekstuuri sinna asemele salvestame üle ja siis meie näeme seda mängupilti nii, et see ekraanis on reklaam. Mm-hmm. Nii see põhimõtteliselt töötab. See on, minu mõelest on see lahe. Sorry, mulle nagu, ma saan aru, et reklaamid on halvad ja et kui sa nagu saad midagi tasuta, siis tegelikult oled nagu sina see teenus seal sees ja kõik sellised asjad, aga ma ei tea. See on nagu lahe, kuidas selles valdkonnas tegelikuses ei ole piire ja kuidas saadki nagu mingisugused muid uusi lahendusi välja mõelda. Mm-hmm. Ja see on ju, nagu ma eeldan, et mingid vanemaid näiteid, kus on mingid lihtsalt sellised mitte muutud reklaamid, aga lihtsalt nagu statsionaarselt, et keegi on ostnud selle ruumi ja siis see reklaam on sinna mängu hallitama jäänud, mm-hmm. aga sellist muutuvid on ka tõesti jää. Tänapäevaks on muidugi pooled reklaamid ühtlasi ka sisu, mida sa tarbid ala mingi Fortnite'is tulevad kõik, et siin on see uus Uncharted'i film, näe siin saad osta Uncharted'i tegelasi. Mhm. Nii et see on ka põhimõtteliselt reklaam tegelikult. Oled sa näinud sellest filmi Greatest Movie Ever Sold? Mm-mm. See on dokumentaalfilm tootepaigutusest, mille eest on makstud tootepaigutusega. Eks siis see põhimõtteliselt tüüp ise tegigi filmi sellest, kuidas ta proovis sellele filmile saada läbi tootepaigutuse eelarvet. Mm-hmm. Eks siis ta põhimõtteliselt sõitis seal klientide juurde alati miniga ja no, ala mingit sellised asju. See oli nagu, väga lahedalt näidatakse seda maailma. See on retsi, aga see on muidugi sõike oluline vahe vast on see, et see reklaam peab sul mängumaailma kontekstis ka töötama. Mm. Nagu need Obama nii-öelda näited, kui seal on mingi automängud või spordimängud, et seal on nagu suva, üks oli vist The Incredible Hulk, aga see oli ka nagu see avatud maailmaga mäng, kus sa nagu müttasid mööda tänavaid ringi, et see on nagu, see on ka loogiline, aga ala sa paned mingi valimisreklaami kuskile Destinisse, see vist juba nagu tekitab seda dissonantsi seal. Ja näes semmoodi, kui sul ongi keskkonnas olemas mingisugust reklaamtahvlid, kuhu sa siis saadki nagu päriselt selle mängu reklaam pildi panna, et see, noh, niimoodi on kõige lihtsam, ainja. No see ongi nagu mingi bännerpind vahetud ära. Mm-hmm. Nagu Fortnite'is filmi vaataks. Jah, või siis nagu... Mida näitasid seal? Nolani. Oligi Nolani, Tenet oli seal ju. Ja nad näitasid ikka midagi muud. Tenetit ei saa ju näidata veel nii vara. Minu mõelest nad näitasid küll Tenetit. Ma nüüd vaatan... Tervet seda, filmi, aga äkki trailerit näitasid lihtsalt. Või oli trailer, jah. Aga ma arvan, et mingit filmi ka ikka, jah. Ei vä? Live event. Nii. Trailer oli jah, 2020 nii, kui ma panen Fortnite film, siis ta annab mulle mingisugust ma ei tea, mis asja sa oled fänni filmid, nice ühesõnaga kodutöö on poistel tegemata mm-hmm. see oli uit mõte ka mul ei tulnud nagu mul ei olnud plaanis öelda, et Christopher Nolan ja Fortnite, remember that nagu. Mm-hmm, see ju kohe niimoodi läheb kokku yeah. Võtled Fortnite, ütled Christopher Nolan ja vastupidi mhm aga mis kohe kindlasti sobi eelneva teemaga on Nintendo.
Nintendo mängudes ka raudselt on reklaame. Aga ka tänane teema on hoopis see, et keegi on avastanud, et Switchi võib jõuda uus online teenus, ehk siis praegu on seal, mis meil on SNES, siis seal expansionis on veel Nintendo 64, seal on see Sega Mega Drive ja vist oli kõik. Järgmiseks võib sinna jõuda Game Boy Advance. Räägi minule kui Nintendo kaugel inimesele, kas see on nagu ühe kuu maksu põhiselt, saad kõikide juurde pääsu, et pead iga asja eest eraldi maksma. Boy, do I have news for you! Baas teenus on Nintendo Switch Online. Yeah. Ja sellega saad võrgus mängida ja siis sa saad mängida neid NES-i ja SNES-i mänge. Sellest pead maksma? Sellest sa pead maksma mingi 15 või 20 eurot see aastas. Mingi selline no, okay, stiil. Ma ei tea, mis okay. peast nagu neid hindasid. Siis on olemas veel laiendus sellele teenusele. Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack sellise nimega, hästi lolli nimega. Ehk siis see sisaldab Nintendo Switch Online, ehk siis kõiki neid asju, mida ma just sulle ütlesin, plus siis veel seda Nintendo 64 ja Sega Mega Drive või Genesis, kuidas iganes nimetatakse vastavalt piirkonnale ja siis on seal veel see Mario Karti DLC ja Animal Crossing DLC ja see kokku on mingi 50 eurot siiaki aastas või? 56. Aga seal ei ole ju kõikide nende mängide sisu. Ei, seal on ainult kureeritud sisu, jah. Ja palju seda sisu seal on? Ma ei tea. Mingi paargend mängu äkki või? Okei, ja teades palju ei, kunagi nende peale. Selle ühe platformi kohta. Need on ju legendaarsed platformid, kuhu ikka mänge tehti ju sadu. Mõned võibolla natuke, Nintendo 64 võibolla vähem. Okei, okay, no jah. Ma ei tea sõnaga. Ma ei hakka pead andma, aga igates on sõike käpu täis on ausinang. Sa mõlema teenuse kasutaja? Ei, ma ei viitsi. Okei. Okay. Mul on see nii tavaline baas teenus, NES-i ja SNES-i mänge nagu võib toksida vahel. Ma ei usu, et 64 on selline, pärineb sellest heast ajastust, kus on ilusad videomängud. Mm. Kui ma tahan, ilusad ja lihtsad. Ilusad ja lihtsad videomängud, et see on nagu see kõik koleda majastuneist. Mul ei ole nagu mingid selliseid suuri lemmikud ka sealt perioodist. Genesis Mega Drive mind üldse ei huvita, nagu soonikud saab igal pool mujal ka mängida. Mm. Ja ma ei tea, mis mängud seal üle ongi isegi. Ja nagu ma pigem selle valguses, kuna mul need kaks asja ei paku pinget, 64 ja Genesis, ma pigem nagu ostan need DLC-id, mis seal veel okay. lisana pakutakse. Okei. Okay. Nähes sellised nagu NES-i ja SNES-i mängudega minu mõnus see teema, et meie, kes oleme pärit nööda sellisest piraatajastust, et nagu neid on nagu nii kõri auguni mängitud, et ja just ongi mingisugune erinevate platformide asjade peale, et ma arvan, et mind ka need mängud, et see on nagu tore asi, mida nagu omada, aga kas nüüd läheks nii hands on, et nagu jah, ma nüüd mängin ainult SNES-i mänge, kui sul on kõike muud nii palju mängida. Mm-hmm. Et tore, et need on olemas, tore, et sul on juurde pääs nendel aastal 2022. Aga kaugem oleme sellest ei laieneks. Vaata, siin oli mingi umbes 40 mängu leiti kuskilt datalekkest, mis võivad jõuda sinna okay. teoreetilisse Game Boy Advance laiendusse. Aga kuna ma ei ole Game Boy Advancega ka väga palju kokku puutunud, siis no siuksed yeah, Metroid Fusion, Metroid Zero Mission, Legend of Zelda Minish Cap ja mingid sedalaade mängud, Mario Golfid ja Mario Kart Super Circuitid ja Party Advanced ja siis Golden Sunnid ja Harvest Moon Kingdom Hearts ja. No kõik on teatud mängud isenesest. Mm-hmm. Need olid need tuntud nimed, mis ma ütlesin, seal on mingid muud ka. Sellised asjade puhul minu mõelest ongi see, et kui neid, vähemalt minu mõelest, et kui neid ei toodaks või seda võimalust ei toodaks kaasaaksatele platvormidele, kus neid mängida, kas siis need mängud äkki kaoksid täiesti unustuste hõlma? Who knows? Täpselt. Aga võiks jah, ei, kui on võimalust tuua
rohkematele platvormidele, siis midagi, muidugi. Mm-hmm. Ma nüüd, kui see peaks osutuma tõeks siis Minish Cappi tahaks küll, seda ma olen ammu tahtnud mängida. Aga, eks näis. Ja viimasena olen siia uudistalla valinud loo sellest, kuidas Oddworldi seeria loo ja Lorne Lanning kirjeldab PlayStation Plusi olemust, ehk siis nad ühtlasi võitsid sellest tehingust, kui see viimane Oddworld mäng koos PlayStation Plusiga launches mm-hmm. ja siis samuti ka kaotasid neist sellega. Mis teil need põhipunktid olid? Oddworld Soulstorm oli see mäng, see mis ilmus artiklis. Nad ennustasid, et kui nad nagu launchivad, see vist oli nagu enne seda, kui nad PlayStation Plusiga liitusid selle tehinguga, et mis nad maksimaalselt võivad teenida, mingi 100 000 on müük või nagu sõike, mm-hmm. võibolla sõike 50 000, aga kui nad nagu sinna plussi jõudsid ja siis nagu nii-öelda need esmased numbrid kokku loeti, siis vaadati, et oo, et see mäng jõudis 4 miljoni inimeseni. Siis nagu mm-hmm. see reach on tore, aga samas nad nagu lähenesid sellele selle vaate vinkli alt, et see, et see plussis nii-öelda tasuta oli, tähendas, et hästi paljud inimesed jätsid selle mängu ostmata. Mm-hmm. Ehk siis sealt tuli nagu see miinus. Kas sa mäletad Rocket League'i sünnilugu? Jaa, aga ma arvan, et nagu Rocket League'i ja Fallout Guys nende teekond on natukene erinevam kui Oddworldi oma, sest need on ikkagi mitmik mängud puhtult. Erinevad mängud, jah, selles mõttes, et ma arvan, et kindlasti nii Rocket League ja Fallout Guys mõlemad ainult võitsid sellest. Mm-hmm. Et muidu ilmselt, kui nad ei oleks samal ajal PlayStation Plus jõudnud, oleks kindlasti väga suur tõenäosus, kus need mängud oleksid lihtsalt unustuste hõlma ära vajunud. Et jah, tore asi on ja, aga me ei räägiks kindlasti mm-hmm. sellest sellisel toonil, nagu me praegu seda teeme. Oddworld oli PS Plusis, aga see oli ka unustuse hõlma. Ma üldse ei mäletanud, et see oli selba. Millal ta seal oli üldse? Eelmise aasta aprillis. Okay, no, mina vist ei ole nüüd viimased, ma ei tea, aasta pool teist äkki PlayStation Plusi kasutajana. Ma natukene mängisin seda mingi tund ajaga, siis ma sain aru, et nagu, ei, see ei ole nagu minu jaoks. Ta on ikkagi väga see PlayStation 1 mängu sarnane, jah? Ta on ikka sõike, jah, okay. Lihtsalt sama esi uues kuues. Aga siin oli muidugi see täpsustus on ka vist oluline, et ilma PS Plusi tehinguta on tõenäoline, et Oddworld Soulstorm ei olekski ilma algust näinud, sellepärast, et see arendusprotsess oli üle kivide ja kändude, siis nad olid seal võlgades ka vist mingil hetkel. Okei. Okay. No aga ma tassin kuidagi mõtet sinna Xbox Game Passi juurde viia, et kuidas seal sul ju ka mängud tegelikult day one tulevad kuumaksu põhistesse teenustesse ligipääsetavaks ja sellises kontekstis, kas on keegi varem rääkinud, et sellise koostööd oleks nagu kahjuks tulnud? Ma ei tea, ma arvan, et see on pigem on nagu spekuleeritud. Viimane asi, mida ma nägin, oli see, et Xbox Game Pass on Guardians of the Galaxyle nii selles osas positiivselt mõelnud, et see on jõudnud rohkemate inimesteni. Mm-hmm. Just ma mõtlengi, et nagu negatiivses mõttes. Tea. No see ei ole ka nagu üdini negatiivne, ta lihtsalt nagu ütles, et see on nii-öelda sõike kahe teraga mõõk. Eks siis hakkas filosofeerima, et jaa, mündil on kaks pool, igal nööril on kaks otsa. Ja igal vorstil. Me nii võitsime kui kaotasime. Mm-hmm. No jah, heietus, siis tahtis pildis olla. No. Oh, by the way, minge oskama mängu. Jah, täpselt. Sa teed väikse siukse nutulaulu, et nagu tuleks on paremini minna. Mm-hmm. No jah. Jah, need olid uudised. Käisin vaatasin ära filmi Everything, Everywhere, All at Once. Ei osanud midagi oodata sellest. Ma nägin selle trailerit mõned nädalad tagasi. Mida ma vaatasin? Mingit filmi.
äkki seda kiikkirvese igavese armastuse puhu selle ees äkki nägin. Aga peale seda, kui nagu absoluutselt kõik oleksid pasundama, et see on nagu the greatest shit ever, siis tekis huvi, et peaks ka ära vaatama. Ja oli tõesti lahe. Mina lugesin sellest filmist äkki mingi 4 nädalat tagasi esimest korda. See oli üks pealkiri, mis mulle ei meelda. Esiteks selle filmi nimi on lahe. Mhm. Ja siis oli see, et Everything Everywhere All at Once, et põhimõtteliselt selle filmi nägemise kogemus on sama, nagu sa näeksid aastal 99 Matrixi esimest osa uuesti. Mm-hmm. Võibolla, jah. Et lihtsalt nagu, see oli artikli pealkiri ja mul oli teil on mu tähelepanu. Ma ei ole ise seda filmi jõudnud vaatama, ma räigelt tahaks seda minna, aga põhimõtteliselt sellest ajast alates mul on kuidagi nagu naljakas, et sest nagu mingis kontekstis räägitakse nagu pähe, aga samas kui sellest räägitakse alati ülivõrdes. Ja siis mul tekibki siuke nagu, et mis on nagu valesti, mis on õigesti, ma saan aru, et see nais näitleja ja tema ju on tegelikult suhteliselt tuntud, ta ju nüüd kuskil mu jäi silma, et ta mingisuguses filmis nüüd kohe varsti vist mängib mõtlen IMDb lahti Michelle Yeoh, et on 59-aastane, põhimõtteliselt kui Anu Saagim teeks mingit märuli filmi, kujuta ette seda situatsiooni. Kas teed, et Anu Saagim 60? Jah, ei teadnud tegelikult, ma ei ole süvenenud Anu Saagimist. Suht iluti sai. Okei, Avatar 4. Nad pole isegi teist välja saanud, miks sa mingid neljandat siin loed? Ei, lihtsalt nagu, et Avatar oli see seeria, mille kohta mulle antud näite. Nad filmivad 5. Why? Mõtle sa teed Avatari aastal 2009, mis ta ilmus või? Ja see on keskpärane. Ja sa mõtled, et I'ma make a series out of that. Ma teen 5 tükki. Vähemalt 5. Avatari puhul oli, ma mäletan seda, et jah, nüüd on 2-mõõtmeline kino surnud, nüüd on ainult 3-mõõtmeline kino sellest, et kas ta alates. Kas sa mäletad, millal viimati üks mingi teler tahtis seda 3D, millal nagu müüdi mingi telerit selle 3D-efektiga? Nope. Mul on kodus 3D-teler ja ma isegi ei tea, kus mul kuratud grillid on. Või nagu... Kuidas see töötab? Ongi sees mõttes, et vahepeal on see, et ma mängin mingit mängu ja siis... telekas ütleb mulle, et me oleme pannud tähele, et see on 3D pilt, kas sa tahad sisse lülitada 3D resiimi, ma nagu mingi loll oled või? Ma olen vist ühe korra näinud seda ühes kohas. Okei, okay. Igal juhul film, räägi sest filmist. Kuidas ma ütlen, see on siuke salakaval film, see trailer vähemalt minu arvates kurameerib natukene selle nii-öelda Marveliku valemiga. Sest ta on nagu siuke veitseline multiversumi teemaline, aga siis ta läheb natukene sügavamates kohtades. Samal ajal tehakse nagu päris mõnusat huumorit sinna vahele. Natuke sellist filosoofiat ja siis kõik see kraam segatakse kokku. Hästi, visuaalselt hästi lahe. Ja that's about it. Ma saan aru, et on sellest väga on... väikese tiimi poolt tehtud tehniliselt. Jah, peaks olema küll, jah. Sest see on nagu raske rääkida sellepärast, et ei taha spoilida väga. Ühesõnaga kontseptsioon on see sama, et lõpmatu hulk ajajooni jookseb paralleelselt ja mis siis juhtub, kui sul need ajajooned saavad nagu omavahel segatud. Sellega seoses ma just vaatasin Netflixis esimese hooaja ära Russian Dollile. Russian Doll, kus on siis... See neljapäev. Neljapäev? No, et kõrdi kordub neljapäev. No, põhimõtteliselt jah, et see sama kontseptsioon on ju, aga see laieneb sellele, et sul on ikkagi see lõpmatu arv paralleelseid ajajooni ja lihtsalt, et kui selles ühes ajajoonest läheb midagi valesti, siis see tekitab nagu selle nihestatuse, kus sa siis nagu hakkad hüppama nende erinevat ajajoonte peal. Et see tegelikult see ei ole see, et sul nagu päev kordub, vaid sa hüppad nagu ühest ajajoonest teise. Ja nüüd vist podcast salvestus päeval minu mõnest tuleb teine hooaeg sellele välja. Ja miks me seda vaatasime ära oli sellepärast, et ma elukaaslane vaatas seda
nagu esimest hooaega talle väga meeldis see ja lihtsalt siis oligi küsimus, et aga kuidas nad teist hooaega sellel teevad ja mis selle teise hooaja üldse point on, sest et see Russian Doll, see lõpeb nii lahedalt või kuidagi siuke, et seal on nagu see mõte küll, et see konseptsioon on nagu sama, et sa oled seda nii palju erinevates kohtas näinud, ta vai on ja aga lihtsalt, et kuidagi see lõpp on nagu nii südamlik just selles kontekstis, et kas näiteks see asjaolu, et mina ja sina oleme sõbrad ühel ajajoonel ja kui me puutume kokku teisel ajajoonel, kus näiteks sina mind ei tea, aga mina sind tean, kas me sellises kontekstis oleks ka võimalik sõbrad olla ja mida mina pean tegema, et sina minu sõber tahaksid olla, kuigi ma tean, et me selles ühes ajajoones näiteks olime väga head sõbrad ja siis lihtsalt sul on see lõpukaader, kus sul siis need kaks erinevat ajajoont, mis on siis tegelikuses nagu antud seriaali kontekstis katki, ehk siis kus need kaks siis inimes siis kõnnivad samas tunnelis, kus siis vastu tuleb täpselt samad seen ja siis kuidas sul siis need kaamerad lähevad kokku, et siis see lõpuks nagu, et ei ole enam vahet, millisel ajajoonel sa oled, siis tegelikult nagu lõptulemus on ikka lahe. Mm-hmm. Ühesõnaga, Everything Everywhere All at Once, eestikeelne tõlge on tal ilmselt kohtalt halb, on ju? Ma isegi tea. Oota. Nüüd ma tahan teada, mis see on. Kohe vaatame. Kõik asjad korraga. Kõik asjad, ei, see ei ole see. See ei ole ka see. Jeesus Kristus. Kas ma leian enne sind, või? Everything. Oota. Kõik jälle korraga. Oi, blee, see on päris suuberane ju. Kuidas ütle uusti? Kõik jälle ja korraga. Kõik jälle korraga? Jaa. Okei. Okay. See on tõesti päris hea. Fucking hell. Siis ma võtan tagasi oma lause, et ja. Tõlge on kehti. Tõlge oli väga hea. tahan minna seda väga kinna vaatama, aga enne seda me läheme kinna tegema ühte muud asja. Mängutöö 23. aprill kell 21.00 kinosõprus. Tulge. Näeme seal. Ciao. Ciao.